Customer atum pusitame kangvai loklok lo lapu abang arloso atum dolo. Jo ador jumhek jumhek pen hedi. Comfort pik pu lahai ke sob original sai dilo, branded hedi, branded. Main ke hedi Adidas atum bisi monit atum demand nithe hedi Adidas lapen Nike, Puma lahai hedi. La non kulat kangpuk hem hai. Facebook tangka si invest lo. Facebook pensi tangka chepangrumsi invest. Invest lo. Tangte nanglitum matha tha. Vangbom mo. Choro lo ko kevang pon. Pon elo, ning arong pik anlo me han. Hom he. Vangbom mo lapen longpon thui nangli size tame hedi vanverji. Thank you, kevang apot choro lo, nampon lo apot choro lo. Ajak dingklui aphi, arnisi pen nelitum kulat ingpui, kulat ingpui, kulat ingpui pu pen pini abang ke date 23 arni lapen Sunday hedi. Pini abang pen longchit lo, nelitum akulat lapen akulat amen abang ke. Lahenlo a-banner nanglitum aphan paklangpo, Karbi Thrift Store. Nelitum along thrift pe arisi longponji, ador jumhek jumhek pen hedi longponji, lasi arlo le damnang non abang nangpaklangponpo. Ahormu mokha abang hedi. Jo kangvai loklok lo customer atum adap pen pusitame do. Hapu atum ke ho cheparam loklok, phone langlok. Choi un an lang lang, ma lang dor ma phone lang rong. Lapen non abang ke sa pajun atum aphan dopo, lapen jo. Dolo ason ason pilo ni o lahai ke jo. Kecho saman lo pini opening arni pusi hedi. Opening arni pu ma hedi ason ason kechopon abostu tame piponlo lapen discount tame doi. Opening cheng atum aphan nangkenam atum aphan abang ke hedi nangkenam cheng a-customer atum aphan abang ke discount doponpo. Lasi non jo customer atum pusitame kangvai loklok lo lapu abang arloso atum dolo, hala hoodies abang ke pinso arloso pusitame choklo hala abang ke. Lapu abang ke pinso atum a-jacket ma hala lahai jacket pusitame langmepik pik ano. Jo ador jumhek jumhek pen hedi. Comfort pik pu lahai ke sob original sai dilo, branded original sai dilo. Jack Jones doi, Asics doi, ason ason do jo. Ekdom ke lapu abang pusitame doi. Lahai price ko-an anlo pu adok atum arju doi. A-price abang ke nelitum starting ke hedi jo Adidas hedi starting ke 549 pensi starting lo, 549 to 700 dopo. Lapu a-side kebi abang hedi. Me-o jo Adidas pusitame do, anke la tame Hummel, anke jo hala minda hanar jutha. Ko-an lo ne, anke la Jack Jones, anke Adidas lahai dolo kolo. Oh, latum ma, latum 400. Anke la Asics lahai dolo, Puma pusitame hedi dolo jo. Kopi pima nanglitum nang main ke jo lata Asics main ke hedi Adidas atum bisi monit atum demand nithe hedi Adidas lapen Nike, Puma lahai hedi main ke, anke lapu shirt tame longponji, Vans doi jo. Vans a-shirt doi lapen anke dolo Uniqlo lahai tame doi jo lake. Lahai do Uniqlo anke lake track pant, track pant pinso atum tame doi, arloso atum tame doi. Choi pen hedi arloso pinso tame non ko biponbomlo, collect ponbomlo. Lasi pini kangpucheng pusitame mesen, customer tame vangbomlo. Jo. Kangvai loklok lo atum pusitame. Anke table non mat ke tangte lang nelitum table abang hedi. Non abang ke la, lasi use detlo jo, hem apotsi vandet si hedi. Mo doi lapu ja hedi. So mo dopo ladak mirror doi. Lapen ladak abang ke dressing room lo. Mo ini non ko dak ini space bikok hedi mo dressing room aphan lo. Mo la a-room kilim apot ba laso apot abang ke hala mirror adung si bipo mo photo chikli aphan hedi. Lalo, lasi mo kadokave pusitame nanghumri tha, nelitum akulat pini abang ke ingpu-etlo. Lapen arnivang pusitame nangpaklangponbompo pipi, choi pe arisi nanglebom ma pini le nanglelo pute lahai pusitame nangpaklangponbompo, nelitum collect bompo hedi. Konane adim ridunbompo branded abostu ansi kejor mati hedi, branded bostu keridun-ik kaprek kaprek konane Guwahati, konane Dimapur lahai tame ridun nangkok mati hedi, lahai bostu abang penang penang lahai lom longle mati lalo. Lasi chepaduk nangkok lo, khelo khelo pusitame train pen travel nangkok mati lo, lahai kevan ta hedi train pen loklok si travel lo. Jo, mepik pik an jo. Lasi kadokave pusitame nanghumri no, dei. Mo nanglangbom mo, customer abang te nangpaklangpo pini komat lo ne ho, guest atum vangpo nang ho. Lasi nangpaklangpo mo, pachetongponpo, kevang aphan an click po, nangpaklangponpo. Dei, cholok lo. Itu bostu do sitame sap sui ning kangsam pen boja. Dei, kali ma bo. Cuma sana. Kala ka korte, nang ya. Solo, dak lang pen. Mesen dei. Solo te, kaprek atum aphan pu audience aphan. Dak lang pen. Ya kan? Ape abang ke quality mesen san lang. Lasi nangtum ta nanghumri nang dak. Cho, cho, cho lo me-o dei, top brand sai dei. San san ne dia na, kita TikTok. Lahai ke. Mehai apor kopilo dei. Nephan ne surprise nangpi tho. Nephan phone nang call lo, aphi ne call lo switch off anke, non abang ke pura yo Innova pen vanglo. Innova pen vangjin sa jo ho abang ke. Ne pini ne seta la minder si theklong. Ik abor bo lake photo. Nelitum akulat along jo pini kevang ekdom pura surprise ja, ning arongpik anlo mehai aphan dei. La-an mane nangpachinine pin pensi kevang pu jat abang ke dei, ning arongpiklo, opening cheng ahut si lata kevang. Non abang pilo pu mehai dak abang pen ne ke. Vishal, Vishal, jo. Dei, akulat ingpuji ason son jo, non ove mi atum aphan jasemet abang lalo, non ove mi atum ke ekdom choi lason aning hangpi mati. Kalang, kalang. Lapuson avarsai kepekpon kepipon ke hedi ning arong imbelo. Lasi nanglitum ta Diphu pen lapente kaprek kaprek adim pen jongsi Diphu rongsopi vang pulo tangte lapu nang nanglitum aitha. Rongbina Club. Rongbina Club dei. Laso hospital. Rengpuli Hospital. Rengpuli Hospital anatthu vang noi. Anke lapu pen vangchet. Tebok lo. Pulo tangte nanglitum labangso kulat thek ponlo ikpo. Kalang, kalang. Lapen anam jumhek jumhek long. Longji jumhek. Mang ke jasemet akimi lang. Lata hedi, offer, offer, offer do akimi lang, lapen hedi mehai. Branded side dak abang ke, brandless abang avelo, oh. Sob branded lo. Adidas pen chenglok ason son di, neli ta namponji ta. Chok, chok, chok. Abang ke surprise kipi. Kalang di, ne ke call switch off ke. Jacket ne pik pik mehai, itum Tawang dai pu bom jo. Tawang ne Manali ne kedam jo pu itum chethan bom hedi jo, lahai jacket de pura mepik pik lo. La middle pen labang, la mesen. Labang he, madu le chingchoi chithik pu ja, so jacket abang. Arjang pa to, chit en na he, en na he. Kali en tha tiko en pi thai, oi. Nenda, ai khan en pi thai. Chingchoi tha, oh. La ador jum, chingchoi tha mati ko. Mepik di arjang phoi ja di. Comment nangpi nang, langme ma lang, langno ma langmesen, namoi pute ne nam dei, guys. Mo pen, comment, comment mama. Mo pen neli video along he, neli video along. Comment mang alo ko-an lo bo, price nang arju alo. Laphan he yo. Ko-an lo price? Neke latum ke 1200 he, tada pon pute discount di. Oh, wow. Only 1200 vel ke-ong avelo dak pen ke starting, 599 pen starting lo he jacket mukha abang. Oh, kalang. Di. Soft, soft. Asi nanglitum hala bomber ta dei ho. Oh, nanglitum ta baik dei ho. Supin so phan dei lo dirak ke. Arloso atum ta dei, ladies aphan ta. Lapu yo, non mat ke hala hanger ma nangle lang. Penap si nangle online pen pinang mati di. Lasi mo vexar po palang mi-o po. Asi neli ahin pen request lo, please guys, do come and visit here and buy some clothes. Ekdom nangmepik pik. Kalang lo, lasi. Apo mehai bor-i pu ta ahok lo, lasi nangjuinon, vangnon, namne det pusitame nangjuinon. Kejui ta ning kangsam. Support, oh, laso alam lo. Lapen support henlo di, jasemet. Kenangji abang ya, la, la, la. Lapu Vishal Timung ke hai abang seme, nanglitum support non. Vangnon ladak. Namne seme nanglitum dak vang esi chinipo. Chok, chok, chok. Koson ma hedi. Lalo. Akulat amen abang than-ik pruino, Karbi Thrift Store. Karbi Thrift Store lo, anuttin tame vang-ikpo pusi ning chithelo, neli ahin pen, dei ho, abor lang neli ahin pen. Lasi kadokave pusitame vangnon, lapen pini customer tame do yo, lapu ingni prong si do, nanglang bom, nanglang bom lo. Arje midum side lo. Lapu abang ladies atum lo, lapen labang ke ladies mane gents atum abang lo, he labang ke, lahai along an ke ladies do, Puma do yo, Puma tame do, Dickies do, lason son brand side lo, Nike di, Nike demand thepik an de kadokave pusitame lapen. Mehai an tame choro lo, ning chingsampik lo. Kevang lo te inu pen ja, ho pen la, kaprek ulta si vang lo ja la te. O hala pu hichi na pen vang vang ve la ta. Lapu aphi pen si vang yo. Jo ho. Banghini pon atum inut vang vang ve lo yo. Ke pilo chobo non abang ke. Ning arongpik alo mehai abor ta vang amat ekdom pondet lo. Pondet lo. Pondet lo. Pharo isi la. Oke, pa nama. Labang ke ko-an lo. Exact price ke 700 along lo he. Kalang lo, 699. Offer lo he, nephan abang ke. Dolo, dolo. Offer lo, asap so jum chet na si nanglitum ta. Un pulo nangti vang si nang oi. Ana ke tu bok ke hedi. Kalang, kalang. Keplang dum si ke-ong Diphu asor ke. Lasi vang o, vang o, nang nam. Ako non lo, ako non lo te brand si. Bisi demand mati ko di. Lasi brand side long ponji nanglitum hedi. Ini ke kopi brand ya lagi na? SC ke brand, SC ke brand, Karphat Soli, Miss Soli jo. Nang chingchoi le pola photo post ko tha. Ekdom choro lo mehai. Lapen discount lo pon lahan. Lahan tame ma nangli tha tame, mehai abor long mo, mehai abor. Neli 100 delo, neli ke inut celebrity tho lahan discount pining tho lage. Laso la kalang, anuttin kalang. Mane isi lo. Laso alam lo. Di, love you all. Lasi nangli video kelang kethek long si kevang pote longpo. Kalima lang di. Longpo, longpo, laso video pen le, oh, laso through pen. Comment nangpine de. Lalo, lalo. Ake laso comment langpo itum, oh, ake lahan. Laso discount pichat. Chok, chok, chok. Choro lo. Lasi kadokave pusitame vangnon, non vanglo, mehai abor ta pon lo yo pini. Opening cheng pusi di, pamesen nang pulo he bang mena Karbi Hijan pusi chini ajoine si di. Lapen akaprek ta kali pu ma hedi, kenam ponlo, mane kecheng arni ke asapso customer dolo te, mo aphi an pusitame asapso mesen po mati di, laso matha ajoksi mehai abor tame ponlo nelitum arong pen. Lasi nanglitum pusitame vangnon de, nanglang tame. Ponlo, ning arongpik anlo mehai han, hom he. Vangbom oi, lapen longpon thui nangli size tame hedi vanverji. Lapen komat man ma kenangji ko-an an size ma comment along nangthan si no vanbompo. Yo, pini opening cheng arni pusi. Offer lapu bonus. Chok, chok, chok. Chotha ahok nang choche pen ta thapdam joi. Wow, yo. Lai dok de. Choi ta nam lo, anke yo mithai na chopon lo. Aphrangsi ke lapu Vishal Kangting sole. Vishal aphan to. Yo. Dok sob le. Ekdom hedi, pathum hai bajan yo. To, to, thap nang na. Dok de. Chot area. Nang laso jacket jo demand mang do lasi vang kadokave pusi nang mo-ik det mo. Mehai abor tame vanglo choi pak nang nam pipon choro lo. Alangli han pusitame hedi. Lasi vang oi. Akeme keme dolo yo mehai abor aning dokpon hak hak lo mo vang-ik tho so jacket han ajoine de. Vangbomlo, vangbomlo. Customer vangbomlo de, pini kangpucheng arni lapu yo. Ik thong pusitame vanglo, aning dok hak lo, video lang se di. Amat la tame namponlo dolo, dak pensi namponlo. Jack Jones, Jack Jones. Jack Jones. Langmepik an lake. Flipkart na dor kom jorda ra than lake. Laso lang lo. Bojari chonam dam ra than lak lak te bo bang la. Chingchoi rong mimu. Lahai en rong mimu. Vangbomlo latum pusitame namponlo. Pakni aset bone pon latum ta hedi. Vangbom mo. Choro lo ko kevangpo. Jo, vangbomlo, inut banghini pusitame hedi, nang nambomlo, ponbomlo, ikbomlo, avebomlo. Nelitum ako lalo, inut a guest, na inut ma banghini le he, latum nangkehumri lo jo, ekdom video semarlo kata. Welcome, sir. Welcome to Karbi Thrift Store. Ma, miss ta lo. Jo, lapu ta dolang jo. Lapu ta guest do jo. Jo. Lapu ta do. Wow, wow, wow. Ining arong meme. Ining arong meme ajoine ke ahokpet alam nangchethanpo. Neli jongsi vlogs klemkle puson nephan nangchini abang ave. Mehai abor pen nangchechinilo, lapu akehai PG ta pen nangchechinilo, lapen lapu akehai sir pen nangchechinilo. Tame laso YouTube ajoine lo, choro lo, YouTube aphan pusitame dei. Lasi vangbomlo alanglitum pusitame nangkehumri nangkejui. Namvekpo ta latum ke ning chethe dolo. Vang, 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 sir, vang. Customer ave kali vangthulo, arni kangsam vangbomlo. Nanglitum tame theklongpo, jaho. Dobomlo, lapen lapu akehai pi J Rongpipi Art atum pusitame kangvai loklo, kelang loklo. Kolo banglo ma pusi kangvai loklo, videos ta bonai ponbom. Jo, ekdom mehai abor pen nam-etlo, nanglitum theklongji, pamo pen. Dei, nam-et si ako chevangthu dome-o thoda. Oh, customer kehang lok lake. Bang oi bolok lo dei. Kenam lo jo. Lapu tame dolo. Lapu tame dolo non kevang jo, latum pusitame banghini bon scooty pen jo bike the. Latum ta namponvek. Kai ke mehai, lahai along bike scooty pasang si sitame non nelitum khuli pen hedi. Nangli ta bang. Chon kan sel nang ta car pen ko ho car la-an ta bangdun lo ko jo. Lalo. Lalo, lalo. Ta car lo. Pini dak abang atum. Dak abang atum side lo. La non lapu ani hala white color abang mate demand the de bang free ne ko-an lo ne he. Anang bi bitha polok lo. Lasi kevang prap aling lo pusi thakdunlo he. Langtha, langtha sir atum. Arji langme uko atum bolot bola non te nesi tersi lo. Lahai kam klem ong ma. Uf, lak thulam lo. Chepaduk lo mun ke. Chepaduk lang ko po, chepaduk le te. Ahokpet ke nangthan dak bo de. Ne laso la non kulat kangpu ke mehai. Akaprek kali lo, Facebook tangka si invest lo. Ahok alam lo lake. Facebook tangka si invest lo. Facebook pensi tangka chepangrum si invest. Invest lo. Nanglitum matha tha. Dei, konat pensi monit atum jo. Kroso angdeng ansi ili dam. YouTube nat bang longle lang. Ta long dapo nanglitum. Nanglitum jongsi support te longpo. Chepaduk kali lain lo jo. Thengpi elo pulo tangte kelana pen chenglok, langpi pen chenglok mo. Helo te athe cholongve. Kalang, kalang. Sami lake athe ta akeme si cholong, athe ke men tame mane la thulu ti mati. Sami lake kalilo. Chepaduk dei kedam, keklem kedam me-o apotlo. Lasi nanglitum ta supporting na lapu J Rongpipi kechethang klong. Alangli tame. Alangli ke dei artist dei. Artist. Alangli tame non. KR, kedro. Kulat lahai kan kuta nang asong lo ini ke. Son lo ta. Son lo dei. Lason side lo non bang ke. Facebook aphan tame choro ning lasi. Facebook, YouTube aphan pusitame dei. Thank you, kevang apot choro lo, namponlo apot choro lo. Si dolo, ke pini ason bang mo nanglitum alangli vlogs lang lote chinipo. Chok ante. Oh. Langme ma lang, langno la than tha. Sob brand side lo dei, kaprek kali lo. Lata pon lo, lata New Balance pon pon. Choklo paklang lo lake mo. Choklo he, dolo he lake. To dei ante. Bye bye. Non angko bang ke jirpo do-an chetong laplo, pini bangpho jirpo anta me do laplo, sitame romantic rongpi ave. Guitar tame van laplo, guitar tame rot bomlo, customer ave sek hedi. Pini si kecheng lang bom hedi, la jirpo atum tame kevang si nangjuilo. Lapen choro lo kevang apot, lapen kadokave aphan pusitame ning chingsampiklo, pini alanglitum kevang apot, kevang bang do, bang krepho ba kevang detlo, pini lok kevang hedi, nelitum arong la neli online lo nangpaklanglo mati dei, reels hedi lahai lo ketheklong pensi kevang. Si alangliphan tame ning chingsampiklo, lapen ansose support po pusi ning chethelo. Vanbompo nelitum new collection hedi, akeme keme isi branded me-o asonsi nelitum ingvaidunsi vanpo. Nangliphan ning padok meme meme abostu si nelitum tame vanpo. Anke dono lun rotbom background music. Ejangpo bhai dolo, bass angho dolo, hala Teron sangho dolo owner, lata dolo, Teron sangho owner. Owner lo latum banghini ne bhai kedodun chot. Nang jacket ejor detlo. Non porphai nerkep ra chitimlo. Kami itum kachinghon pen. Ana jo si customer abang. Omo bang alo laso customer ke kono nangsi-en thu hala inut bang aning dong thung hak bon ma supi akleng bang pabang kham. Nang non bang ke avi pino pini nang le padan nang le to isi video along theklong. Pura lahai along full along jo lahai lo khali side lo. Dalo khali vanglo. Latum laso bata hini vangdetlo. Hala ephong ponlo ama hadi ate bang aning dok thu hak lo. Ama ate bang aning dok thu hak ma ko chevang. First abong somar ro se vanglo apai pen. Bang thom vanglo. Latum ta hini ponlo. Aphi chevang thulo. Hala akleng pai vanglelo. Ading dok hala hala abong atum ponlo. Ahormu hadi. Branded side pu bang achini ta mati ke. Plang ninjan lapu alom kedo atum hala ahem atum hala dang nelitum hala atum hala ahem ta. Plang ninjan hela pu atum ke plang nasi chini mati lahai ke lalo. Man ke non bang ke ik bin lo yo nelitum bang ke hormu non bang ke tension lo kosonsi hormu ke pador-i ma lasi tension lo nelitum bang ke. Athema nelitum ta collection chot alam bang ke hadi elong dampo asap sap elong dampo asap sap hala brand abostu pinang mati di. Amang ke laso bostu penang pinung longle mati laso ajoine lo lasi lati alanglitum bang ke chinidet ajoine si di bare bar bang re bang re jalo atum bang ke. Non bang nelitum nanglitum aphan customer atum aphan di kosonsi pador pu ma lasi tension lo. Alam bang ke Dimapur le dam ta penang pinung long damde, laso alam lo yo kiri nai hedi non Guwahati, Guwahati anta mele nangkokpo. Anke lapu lo yo. Lapu hoodies tame ponlo, hoodies lo si kethom ne pondetlo latum. Anke track pant bang asap so dolang. Anke ladak jacket tame la-an avelo yo. Isi pon-etlo dak pen ta. Anke dak bang ke pura khali lo yo. Ave pino track pant pinson ta penang an ponlo, ave pino la-an avelo yo. Musi.